Dear Mr. Lonely, naimbag nga orasyo amin papagayam. Ti pakasaritaan nga intay ikan biya kita ket impatulod. Ti pagaman nagpailingad itinaga na Liam, iti syudad ti Baguio. Kastoy man ti kunana, Dear Mr. Lonely. Kaya't kumamat nga ibinglay to'y pakasarita ak iti bihag, tabarang makaitad iti adal kadag iti padak, iti sitwasyon. Bueno papagayam, intay denggan di pakasaritaan ni Liam, dito'y programa tayo, Dear Mr. Lonely. Apay ka di manen Mario, anya ka di ti bagam kanyak. Talaga nga day bagakan ka. Anya ka di dayta, apay akas lama kaungat ka manen. Sip-sip ka iti manager tayo dito yung massage clinic. Gapo ka di, taado ti request mo. Agsip-sip ka tan. Awan kit dit bain mo ha. Laglagi pa, nga agpapada tayo lang abulsak nga agmasmasahe ditoy. Awan kinapudno dagitang ibagbagam Mario. Di ka kumamat agsaw iti kasta. Talaga lang amin nga ado dagiti mayat nga agpamasahe kanyak. Ngam sa anak asip-sip. Anya saan? Sip-sip ka kit di day tatipod no. Panawan ka man langan ditoy. Masurunak laang ang makisarsaritakan ka. Unain ni Mario. Talaga nagdakas ti panunot na. Nagmadi ti ugali na. Bulsak lang aruda na kaskanyak. Ngam managatap pa'y lahing. Anya, kasta timbagbagakan ka day di Mario ko naman ako. Wananang. Ngam jaklatan tinutupan. Tapno awanan ti Riri. Nasaya at tikas dyan nga inaramid mo, ading ko. Tagpakumbabalatan. Ado nga min at talaga dagiti umapalkan ka. Nang runa, katalagamot nga ado dagiti customer mo. Ado dagiti mangsapol latakan ka, gaputa si kalat ti kayat da. Husto ti kabsat mo anak ko. Saan ka makiap-apa? Gaputawan maganab mo anasayaat. No bilang tutupam dagiti kakasta at tao. Agbalin kalattaan na pakumbaba. Talaga adya kayat ti makiapa, nanang. Manang Ayra. Isu nga agan anusak, aginggat kabalak. Nalpas ka din na nagmasahe, Liam. Wen, Sir Rudy. Nabanogak nga rod. Gaputa nagsasaro numanen dagiti customer ita. Kat nagasat ka, gaputa adulatan dagiti mayat nga agpamasahe kan ka. Kat day tati amok, no apay nga apalan da ka dagiti kakaduam. Apay ko mga apalandak, sir. Idinto tar aramidak lang mati trabaho kas masahista. At daayat iti panagtrabahom. Kat day tati marik na dagti kliyente. Banag nga awan ka dagiti daduma. Numampay saan da nga ibaga, ngam kwarta lang ti makagapo, no apay nga agtrab-trabaho da. Sana kakasta, sir. Pudno ti kunayo. Masapol ngamin nga daayat. Tapno naragsak ka nga trabaho. Husto ka, Liam. Ay gayam. Naamwak tinaramid kan ka ni Mario. Kat naimbag tadi mo tinutupan. Awan mat magunggunak, no tutupak ti kasdi nga aramid na, sir. Binaybay aklatan Sana bali. San mat apudno dagiti pagpabasol na kanyak. Sanak mat asip-sip kada kayo, sir. Dahi talauna iti kayat ko kan ka. Talaga napakumbaba kalata. Nga uray madin ti aramidin da kan ka. Diyak ngamin kayat ti gulo, sir. Ken, nasaysayat mat laeng, no agpakumbaba aklat ta. Nga uray adda dagiti mang tagtagibasit kanyak. Ay, agyamanak. Nalpasak matlangan na nagmasahe. Agtugawak pa lang dito isango ti massage center. Ay, kasta unay abannog ko. Ta nagsasaro naman ang dagiti customer mi itay. Liam. Adda ka matgayam ditoy. Sip-sip kan managin bubukod. Di ka kumamat agsawi ti kasta Mario. Sana pudno dagitang ipagpabasol mo kanyak. Sana kakasta tao. Di ka man.
No talaga asaan ka asip-sip. Kan managing bubukod. Apay nga rod asaan apatas ti bilang ti customer tayo. Adayong ad-adukan ka. Gaputa si ka ti paborito ti bus tayo. Sana pud no dayta, Mario. Talaga lang amin asay saya atak ti trabaho. Tapno awan maibaga dagiti customer tayo. Agbaybayad da iti husto. Isu arumbang laeng. Nga ipaay tayo tinasayat a serbisyo tayo kadakwada. Adula amin. Ti kunamkit di. Adda siguro ibagbagam apamadakas kada kami. Isu asaan da kami akayat dagiti kliyente. Nang runa, nukas di awan ka. Awan kinapudno dagitang ibagbagam. Ala, no awan na sayat ng ibagam. Panawan ka. Tapno awan ti Riri. Takrot kamt gayam. Awan mat gayam ti kabaalam kanyak. Makaamu ka. No kasta ti panunutam. Basta siya. Diyak kayat ti apa. Ala, agtugaw kayo pa'y, Mario, Liam. Adda napatid nga ibagak kada kayo. Anya ti ibagayo kada kami, madam. Uwan ngagpaiso, madam. Anya tinapatag nga ibagayo. Naamwak ngamin akanayon ti panagsinnong batyo. Apay kadi, anya kadi launay ti diyo pagkinkin na awatan. No siyak. Awan mading aramid ko, madam. Damagan niyo kan ni Liam, no anya ti parikot. Awan madingar aramidak, madam Ana. Mario, amom no anya ti pudno. Lastog ka talaga. Agpasipsip ka man kit din. Isu nga agsao ka manan iti kasta. Mario, anya ka kadi? Agkapiya kayo, gaputag kakadwa tayo amin ditoy. Isu arumbang laang agkikinnaawatan tayo. Kasano? Kat madlaw mat aday to'y asip-sip kan lastog a tao ti kanunungan nyo. Saan kumamat akasta ti panagsungsungbat mo, Mario? Laglagi pam. Ni Madam Ana ti kasarsarita ta. Pangaasiyo, agkapiya kayo kuma. Agkakadwa tayo ditoy apagmasahyan. Iso arumbang nga agtutunos tayo kuma. Kas nakunakon, madam. Awan kanyak ti parikot. Isu asaan asyak ti bagbagaan nyo. Amok ti pudno a mapaspasamak, Mario. Iso nga agpanunot ka, ita tanasapapay. Awan madingar aramidan kan kaniliham. Iso apang nga asip. Tabaliwa mon ti madiatratom kan kuana. Sige, madam. Isaklatan ti agpakumbaba. Bayan nyo kumalatan ni Mario, madam. Saan mat nga rod a mabalin a basta baybayan milatan ti kastoy a mapaspasamak ditoy. Panagkikinnaawatan ti kayat mi. Gapo takasta ti rumbang. At iti kape anak ko. Agkape ka pa'y kabayatan ti panaglutok iti pangrabyan tayo. Agyaman ak nanang. Kumusta ka mo't iti trabaho yo anak ko? Nasayat mo't nanang. Iso nalaan. Tatalaga ka na yun na napudot ti ulo kanyak ni Mario. Nga oray awan mat araramide kun kwa na adakas. Ala, baybay amlatan anak ko. Kasla saan ka nairuam kun kwa na? Tinapatag kat awan madi nga aramid mo. Dayta ti kasayaatan. Masakit anak namin no dardo mananang. Araramidak mat ti amin. Tapno makibagay kadakwada. Gamdakas lata ti panagkita da kanyak. Basta pagtali na udem ti kinasaya at di tapuso manak ko. Baybay amlatan no anya ti kayat da nga ibaga. Tinapatag kat saan da ka akabilan. Agyaman ak iti panang palagip yu kanyak nanang. Ala, bayan nyo. Jak ida tutupan. Nakapalas ka matgaya man, Liam, ading ko. Mapan ka din agtrabaho. Wen manang. Adda ngamin meeting mi ita. Iso amasapol amasapak asumrak. Ala, agiddantan amapan. Idagas ka iji massage clinic yo. Sige man nga rod manang. May mayat nga agpeso.
Tapno daras makadano nak. Mala, mapantangarudan. Sana bale. Nakapakada akmatan ka ni nanang itay. Uray siyak manang. Ala, mapantangaro din. Apay api na ayabandak dito'y opisina yo, Sir Rudy. Kunak man madamiting tayo ita. Kaya't kapay ngamin ang makasarita. Sakpay ngagpamiting kami iti asawak. Napatag ti ibagakan ka. Anya day ta, sir? Amo maliyam. Mapan kami nagnad iti asawak iti Canada. Alaan da kami dagiti anak mi jay. Di mi kumakayat hanggang magpasugnod damat. Isu apat gan milaangan ida. Kastagayam, sir. Nag-asat kayo talaga. Ngem, kasanon to'y massage clinic yo. Irekap yo ka din? Saan ko nga aramidin da ita? Kat isu akinasarita ka ita. Gaputa si ka ti pangitalkak iti da ito'y massage clinic. Ha? Amok ngamin adi mon tubaybayan. Gaputa amok kan mariknak. Napatagkan ka ti massage clinic. Pudno ka di tinangag ko, sir? Italak yo kanyak ti negosyo yo? Wen, kat siganto ti mangimaton. Gaputa agtalakak iti kabalam. Agyaman ak iti panagtalak yo, sir. Kat ikarik, jak to baybay antoy massage clinic yo. Tada ito iti kang runa na pagtataodan ti pagbibiyag mi kadag iti kakadwak a masahista. Agyamanak, gaputa da kayo amin itaamiting tayo, kakadwa. Napatag ngamin ti kayat mi nga ibaga nga agasawa. Hoy, sip-sip. Amom ka di, no anya ti ipamiting da. Agdangag kalatan, Mario. Kayat ko nga ibaga, amapan kamin agnaad kaniana nga asawa kay Canada. Alaan da kamin dagiti anak mi jay. Kayat mi nga ibkas tinalaos a panagyaman mi. Iti unos ti adu atawan a panagkakadwa tayo. Iti daytoy a massage clinic. Sigurado, siyak ti pangitalkanda iti daytoy a massage clinic. Dumngag kalatan, Mario. Nakababain, numadlaw na ka ni Sir Rudy. May sapay ang napatag-akayat ko nga ibaga. Ket niliyam itan ti agbalin a manageryo. Gaputa iso ti pangitalkak iti massage clinic. Anya? Uy, Liam. Talaga sip-sip ka niya. Nakita ken narik namin ngamin ti kinapuno nga agtrabaho. Ken narik nami nga addaayat iti puso na. Ket iso ti pangitalkan mi iti massage clinic. Ket sapay la kuma. Tagtali na ti kinasaya at to'y negosyo nga ibati mi kaniliyam. Mamati ak nga agdidinanggay kayo. Tapno agtali na ti pagtataudan ti pagbiyagan yo. Agyaman ak iti panagtalak yo kanyak, sir. Kat ikarik, aramidak ti amin nakabaalak. Tapno agbalin ana-anayas latat ti taray to'y negosyo yo. Apay mat adinong parnak, Mario. Amumat ngagtaktak derak dito'y igid. Saan ka di? Sorry Sir Liam. Diyak ngamin amo, nga da ka dita anak katakder. Kasano kumadi mo, amo? Kaya't nagsawak met. Kinablawan ka pa'y, saan ka di? Dinamag ko pa'y, no nakamanukan iti home service. Diyak ngamin nangag, sir. Pasensyakan. Pangasim ko, Mario. Di nakawagan iti, sir. Gaputawan mo tinagbaliw. Siyaklatamat ni Liam apadam amasahista. Agpapada tayo lang. Di ka man agin sisingpat. Sip-sip. Amo ka. Isu nga intalak da sa Rudy kan kati massage clinic. Gaputa sip-sip ka. Diyak kaya ti makirikirkan ka. Iso amakamukan. Panunutam lata. Nuan niya ti kaya't mga panunutin. Basta awan mading aramid ko. Agin sisingpat kakit di
Ang kita man, no kabaalam nga aramidan dagiti sigud nga aramidan idi ni Sir Rudy. Kas ingkari kadakwada, aramidak ti amin akabaalak. Tapno agbalin lata na saya ti taray to'y massage clinic apag trabahuan tayo. Naggasat ka talaga, anak ko. Gaputa si ka, tinangital kan dagiti amo yu iti imbati daan negosyo. Uwan nga rod, nanang. Kitamuyo. Naku na ni Sir Rudy, ano agbalin kami anasaya at kadagiti kakaduak. Talaga nga itendan kada kami ti massage clinic. Nagsaya atin ngay no kasta, anak ko. Talaga nagsaya at dagijay nga agasawa. Ala, saysaya atin yung road. Tapno agtultuloy tigasat yo kadagiti kakaduam. Uwan, nanang. Naimbag nga oras mo, Liam. Ha? Agpamasayak man. Mabalin? Sir Rudy? Da kayo kadingag, paiso? Wen, siyak. Ket agpalista ko na. Agpamasayak nga agpaiso. Sige, sir. Agpalista kayon. Asino ti kayat yung amang masahe kada kayo? Sikati kayat ko amang masahe kanyak. Awan parikot, sir. Siyak nga rod timang masahe kada kayo. Amom Liam, naamwak amin ang napaspasamak dito'y Pilipinas. Nga uri adda kami di Canada. Sir Rudy, pasensya kayo na. Saan ko ngamin na kontrolado amin agaraw dagiti kakadwak? Maawatak ti kayat mo asawen. Ket tapno awanan ti rason nga agkusit, ken umapal dagiti daddu makan ka. Aramida kunti plano mi iti asawak. Ha? Anya ti kayat yung asawan, sir? Kinapuno na. Talaga aplinano mi iti asawak ti agbakasyon dito'y Pilipinas. Tao may miipagnadag iti papeles. Tapno maipanagan kan ka ti massage clinic. Sir Rudy? Nakita, kinarik namin idipay, ti kinapunom iti daytoy at trabaho. Isu arumbeng laeng, asika ti mangimaton. Kanagbalin nga akin kukwa, iti massage clinic. Sir Rudy, jak amunuan niya ti sawak. Kas lang amin jak patyon dagiti mga kuita kada kayo. Rumbeng laeng amaragsakan ka. Gaputa ko kwamton, daytoy a massage clinic, iti mabiit. Nakaragsaksakak, sir. Ngam jak kaya ti agbalin naman naging bubukod. Gaputa dalat tamat dagiti kakadwak. Nagbalin anapudno iti daytoy a massage clinic. Makamukan to na maipapan iti dayta. Tinapatag ita. Kat may transfer min, tinagan mo. Sakbay nga agsubli kami di Canada. Da kayo nga ron ti makaamo, sir. Kat agyaman ak unay. Gapo iti kinasayatyo kada kami. Ti Diyos ti mang subalit kadag iti amin a kinaimbagyo. Liam, ading ko, nanagsak kami kanina ng parakan ka. Pudnuti ko na ni manang mo, anak ko. Kat kablaawan da ka. Addan bukod mo ang massage clinic. Jakmat ni namnama da ito nanang. Ngem, saan ko nga ipaidam ti inted da kanyak apag masahyan? Kukwami amin day jay kadagiti kakaduhak nga agmasmasahe. Talaga nasingpet ka, anak ko. Iso nga agtultuloy latta ti parabor ti Diyos iti panagbiag mo. Jak binukudan ti gasat nga impaiti apo kanyak, babaan kada Sir Rudy ken Madam Ana, Mr. Lonely. Ita, adadapay adimuras ti massage clinic. Nagbaliw meten ti pannakilangan ni Mario kanyak. Ita, adameten bukod ko a pamilya. Kastan ket agyamanak. Tuy pagayam mo, Liam. Liam pagayam ko naghasat ka. Addaan ka.
iti nasaya at apanagpuspuso. Aday tamat lang ti makagapo, no apay anabuslon ti parabor ti apo ken ka. Ket babaan dayta kadag iti nagbalin nga amom. Ala, itultuloy mo ti agbalin anasayat a tao, tapno agtultuloy lata ti ragsak ken talna iti bihag mo. Bueno papagayam, ingkay nangagan ti panakaidrama ti pakasaritaan nga impatulod. Ti pagama nagpailingad iti naga na Liam, iti syudad ti Baguio. Tampok dito'y programa tayo, Dear Mr. Lonely. Inyornos kininsurat para iti radyo ni Brian Agustin, kaniti madireksyon, Virgie Paglay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Kan sound effects, Jonar Ributazo. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 kanda ito'y nga istasyon. Agyaman kami ting kay panang tarabay na imbag nga oras kada kayo amin.